duhmi si. Le tuzaan hika hmun a rami vialte kan dihlak in Pathian nih a zan hnihnak ah Baibal bia a kan hrawmmi te hi hmun li thotho si le kan van rel lai. A pakhatnak bik kan rel dingmi cu Genesis 32nak 27nak te kha si lai. Genesis 32nak 27nak te a si lai. Kan vun rel lai. Mipa nih cun na min ahodah a si tiah a hal i Jakob tiah a leh. Na min ahodah a si? Ti. Kha cathar lei ah kan vun kal lai i Maka kan vun sawm la. Mathai, Mark, panga ngan panga a hme pakuanak zawn te kha kan vun sawm ta lai. Kha hme pakuanak zawn te. Cucaah Jesuh nih amah cu na min zeidah a si tiah a hal. Mipa nih cun tampi kan si caah ka min cu bupi a si tiah a leh. Bupi. Cun Johan pariatnak 44nak kan van rel ta lai. Johan ngan pariat a hme 44. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a si. Biatak kha zeihmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha a tuah a si ko. Zeicahtiah annih cu milihchim a si i lih vialte pa a si. A donghnak Johan kuakhatnak Johan kuakhatnak a ngan pathum a hme pakhat in pahnih ka rel lai. Johan kuakhatnak ngan pathum a hme pakhat in pahnih tiang. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim. Hallelujah. Hi ruangah hin Pathian nih a kan hngalh lonak, vawlei nih an kan hngalh lonak cu si. Pathian zong kha a hngal lo. Ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai bel a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh, zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzaan caan a zan hnihnak hi zan he ai pehmi in a si. Na min ahodah a si? Zan ah kan i ton bak ah nan dam maw ti bia kan hmang i aa van chang colhmi cu na min ahodah si ti kha kan hal tawn. Tuzaan caan hin khatlei kap ah cu min he ai pehtlaih caah khatlei kap ah kan ram nih kan i buaipi taktakmi cun kan herh i kan si lo awk zong ṭha lomi Johan pathum pathum panga ahohmanh hrin ṭhan lo cun vancung pennak chungah an lut kho lai lo. Ti le thlarau in hrin si lomi ahohmanh vancung pennak chung an lut kho lai lo timi he ai ṭemmi si caah khan a zici tak takmi si. Tuzaan hi khatlei kap ah min i fian a herh bantukin na pian thar le thar lo, na hrin thar le thar lo tuzan caan hi i fiannak ding program nganpi zong si kho tiah Cun online i rak ngaimi hna zong nan si zongah ni nih cun Pathian dawtnak chungah a lut rih lo i sining ai fiang lomi na si sual ahcun tuzan bia kan thlahmi hi na caah Pathian fatak sinak an phanpi khotu si lai ti kan i ruahchan. Cacun tuzan caan hi ka hmun a rami hna, dawtmi nu le pa, u le nau hna, hi bia hi a thei bal lomi pakhat kan um lo. Kan theih. Asinain na nun taktak ah khoika tiang dah a pet? Na nun chungah maw ai thup asilole khoika leng tiang dah pet ti kha a biapi taktakmi si. Jeim pakhatnak pakul le pahnih kan rel ah khan Pathian bia cu kan theih ahcun za kan ti awk a si lo. Kan theihmi kha kan i nunpi i kan tuah awk tu deuh a si. Hallelujah. Nihin kan ram ah Pathian biatheihnak le cun kan rum taktak. Asinain a nunpi le ah kan rocar. Kan si a fak. Pathian biangaih cu kan huam taktak. Nunpi ai tim lomi lawng te kan si. Na piangthar lo vun ti ah le duh lo bakbak. Na piangthar ko vun ti bak ah le na nun he a ka duah na piangthar bak ko na umtu ning bak hi vun ti awk hi i har ngai ngai ding hi tampi kan um. Caan caan ahcun a ka ruahtermi cu kan ram ah hin drama Khrihfa kan tam ko rua maw ti khi caan caan ah ka ka chuak pah. Keimah hi drama timi le ah khan ka min a rak um ngaingai bal. Bible siang ka kai ah hin. Sate hna nih zakhat pek ding ah hin nangmah cu zereng lo pek na hau ti si. A sullam cu ka thei lo natein an timi cu a sining nak khan a cung na kai ti si. A sining nak a cung na kai ti cu nu sining ah khan pa tiang kha ma ka kai hnga ti khi ka tu. A ruak ka thei lo. Le cucu biakinn paohpaoh ah Christmas kum thar hei ti bantuk ah drama an kan piahter tawn i kan sinak a si lomi mi sinak kha an sinak bakbak khan um khawh kha cawn a si. Ralkap si ralkap taktak, nungak si cu nungak taktak, tar si cu tar taktak, a zawmi si zaw taktak, ka kiak si cu kiak taktak kha bantuk khi vai umter ka si le. Atu ah hin a um zong an um maw ka thei lo. Nan um sual zong le a chia ka si lo. Hawngtlang ahhin drama kan rak piah hlan ah ngakchia pawl khi Sunday school pawl khi ka cawnpiak hna le drama piah cu keimah kha ka va lut le ka kiak ahcun keimah kha kai cang le pulpit cu kiak taktak ah khan ka cang le ka kal kho ti lo la kha ka ka siangngakchia pawl khan ṭap ciam le kiak taktak he teh ti kha nain biakinn leng le kan chuah ka keimah buan si an khuaruahar si drama cu biakinn chung lawnglawng kha si a leng le khai tel ti lo inn tiang drama kan piah ti hom bal lo Curuangah cun Pathian fa kan si i kan pianthar ahcun biakinn chung lawnglawng kha si lo. Biakinn chung in nai thawk ahcun aw na kalnak kip hmun kip ah khan Pathian fa na si awk si ko. Curuang tuzan caan ah hin na min ho dah si ti hi biafawite a si. Biahar a si lo. Min ngei lo nan um lai lo dah. Kan Baibal ah khan rel u law min hi Pathian nih Adam sinah Genesis 2:19 ah khan min sa hna nangmah nih min sa hna. Min saknak nawl a pek ah a um ai. Amah nih min sak ning te khan an um lan ko e ti kha Genesis chung nan hmuh lai. Curuangah cun amah hnak i zu i hrinmi kha nu Evi tiah min a satu zong kha Adam a si ti kha a lang. Tuzaan caan ah hin mi ngei lo nan um sual maw? Nan um lai lo dah? Khua tampi a ka ruahter i zong vialte nih min an ngei. Saram zong nih min an ngei, thingkung ramkung zong nih min an ngei. Kan nei dih i mah lak hmanh ahcun nang min vun sa vun ti i a sak ding ka thei lo ah a min sak awk zong ka thei lo. An ti an theih lo tuk ah hin aw ka thei ti lo ah min lo ti ko seh. Min lo hmanh khi min ah ai cang. Min lo hmanh khi min ah ai cang cu. Min lo a si khawh lo zia kha Lai le ah kan pa le chan ah Lai phung chan ah e an nih te cu aw fa an hrin piang te he an kan lo tak lengmang le atu ah hin cun aw zei sim hmanh ah fate in voi ngeih ahcun aw phundang te ruah hau ko. Zeiti hmanh kan sak lan ti. A zeiti song ah uite ti ko sih. Uite. Zuatmi saṭil min bak kha uite. Ui ui. Cu zong cu min ah a cang ko. Khua a ka ruah tan ngai. Ai curuang cun min hi a zici taktak. Biakinn zong min um le company zong min um, tiva zong min um, min um lo mi um lo. Hi zong ah hi pulpit nan hei ti. Kha kha ṭhutdan nan ti ko la. Hihi inn chung an ti ko la cu. Le kha kha min an um dih i tuzaan caan ah na min ho dah si van ti ai ka ka min kha ho me si min aa thei lo min an um maw? Le a min cu ka chim lai lo nain a khua min cu ka hei chim ko la la ti. Ka chim la lo ka ti na ka chim cang caah khan. Le kan khuapawng lei khi si. Takawng sin kha kan rak kauh le a kan thih tak cang. Riphi ca zing pa theimi zong nan um ko lai dah. Amah hruainak cun sianginn ah cun takawng sin cu kan van kauh i minu te kha fa zong ngei cangmi si ko. Na nu min a van ti le ka nu si ka nu ka nu a si lo na nu min ti le ka nu nangmah an hringtu na nu man thei lo ka nu si ko cu a min a ti ma cun kha tia cun nan inn chung cazin ṭialnak cauk inn ṭhawng suh si an timi kha nan bukbau tangah um la caka cun na nu mi um ko lan an va kawl ter le bukbau cun ca te cun va hmuh tak le sianginn an rak put le ca zing pa nih cun a nu mi cu chimh chawm fa ngei tiang bang a nu min a thei lomi khan rak um. Curuangah cun tuzaan caan hin khua a ka ruahter ngaimi cu min hi zeitluk hme a biapi ti hi Malay ka phan in a biapit ning khi ka theih. Zeicahtiah cun Malaysia in a rami nan tam ko lai dah. La an min cu ka chim fawn la lo, chim ah cun han ka cawi sual la. Atu lio a awl bikmi cu nupi ka ngei vun ti bak i vun luh cu nupi auh zong a fawi, kal zong a fawi an rak ti le. Tlangval pa pakhat te kha a va lut le na nupi min a ruat le ruah chom i chim ning ka si. A chimmi zong kha ka chim ti lo. Zeicahtiah Malay a ummi lawng din si le ai chim ko. A chim le UN ahcun min cu nungak min cu a chim cang. Kha na pi ka ngei cang ka ti kha na pi na ka kuat la ti si le an van kuat le leisei ahcun special bak an va dawn law thai cu zen zuang rau an va ti an va kal le kan nu na min kha cu ti ka ti kha ti kha chim ti rua lo Zuan zung nih cun na min ho an ti le eh a van ti le zia si ṭung lo khan min si lo na lih bakir an ti le an rak check ko ai. An nupi kha ai fak sak tuk le za seh a ti le zarh kha hmanh an in um lo. An i ṭhen. Cucu keimah nih ka va tawn pahmi khi si. Kanmah Zophe kuaka cu an si. Khua cu ka thei ka chim la lo. Curuang cu khua ka ruahter mi cu mi hna cu biapi tuk a si hrim. Kha lio ah khan a min ah zute a va ti zong ah khan zute kan ti kho. Aho an ti cu zute ka si. Na ti colh la ti ding bak kha si nain a ti ti lo le ma kha a min taktak kha van chim tikah cun zu en a min kha si ti lo. Cu bak cun nu le va ṭhen tiang a rak phan. A cheu kha pawl nih UN luh zok cu i hnawh i hnawh cu si kaw si man ti le hi a ṭha hi a fawi te hi mi min an luh cia mi um lut ko lut ko lut ko an vun lut le anmah min lo cu keimah ka si ti cu sala a taktak an van hal tikah cun aw kha bantuk kha a rak a thut mi kha E kan resek hna mi min in fir a si mi min zong lak awk ṭha lo min a biapi ning hi curuang ahcun tuzan caan ah hin min an auh tikah kei zong ka um ve lai tiah 164 hla kha nan sak ko la dah. Asicun na min i thei hlah law au leng hna sala au na ti peng la nan hna na tung peng la le khata an lawn dih tak la le nangmah lawng khi ta na fawi te cora tu zan caan hin na min nai theih au kan min kan i theih au Kha cahlun ah kan rel tikah khan tawinak tein ka lung ah a rami cu min hi Pathian a minung hna cungah cun min khi a hmasa kha a rinh bal hna lo ti si. A rinh lonak pahnih pathum te ka van rel la le mah kha kha hrilhfiah lo zongah nan theih ko la. Tu zan caan zong i kan Bible relmi zong khan ai tel lai le na min ahodah si timi kongah Genesis pahlei sarihnak panga nan zoh ahcun Abram kha Abram na si ti la lo Abraham ti na si cang la. Abram kha Abraham ah mah cucu 17 panga ah khan an hmuh lai. 17 15 ah khan Sarai kha Sarai na si ti la lo Sarah ti na si cang la ti thlen kha nan hmuh lai. Cun atu i kan vun timi kan Bible relmi Genesis 32 chung i na min ahodah si tiah Jacob timi kha 32 28 ah khan van zoh law Jacob si ti loin Israel tiah thlen a sinak kha nan hmuh lai. Kha si ahcun an min ching kha rinh a si lo i ai thleng a thar ah ti kha na thinlung te ah van tang selaw cathar lei kan van kal a si ahcun van zoh law Maka 2 13 Luka 5 27 ahcun ngunkhuai khawltu Levi ti kha na hmuh lai i Cucu Mathai pahra pahnih in va rel law Luka paruk 14 in na rel ahcun ngunkhuai khawltu Mathai ti khin an hmuh la. Zeicah Levi kha Jesuh nih Mathai ah a rak thlen kha cuka ahcun nan hmuh la. Cu lawng si lo, Mathai 16 16 ah khan Simon kha Peter tiah thlen a si daihnak nan hmuh lai. Cun lamkaltu 33 pakua ah khan Saul kha Paul tiah thlen a sinak kha nan hmuh lai. Kha pathum ve ka chim. Curuang ahcun nihin ni caan ah hin hawidawt Laimi zong nih min kan sak ah hin sakning te kan nei. Sakning te kan nei kan timi cu cawnnak chungah kan hal tawn. Nangmah ma upa na min kan van ti ah hin a cheu kha nih Keimah hme teh, keimah hme teh, keimah ka upa, ka chuak hmasa an ti le a lo ngai song si ko la nanmah zong nih hal ve hna ni law na min mu upa deuh nangmah an ti hna lo keimah a timi zong nan um ko la a cheu khun nih ka min hme teh a timi zong um hoi la le me kan san la tu sala phui hnih kan i chuak la tu zan kan i rual bak la lo Nain ka chim duh bikmi cu a si hrim. Falam peng ah khan khual kan tlong le ah ka duah na min cu kan vun ti le a min kha satin kap satin kap tla an ti sahrang kap tla an ti ah ya sahrang man ka Ya, pawpi pawl man ka, tlabang pawl man ka, ziang man kap hla. A zei man kap lo ti. A min cu sahrang kap ti su. Sahrang kip te kap mi. Satin ti satin saza kap mi. Sakap khi a min su. Mino ti si ṭung cu sa pakhat zong ka kap lo ti. Ba te hmanh ka sai kho lo ti. Zu hmanh kap kho lomi khi si. A si si sia ti cu zeitin ah ti oh ka pu hi sar kap tuk mi si le ka pu kha mi sak an rak fial an ti hme cu sak an fial le a min sak ding ka thei lo eh a ti le ka pu hi tluk tuk nangmah satin le saza na ka hin an vun ti le a si le satin kap sahrang kap ti ko a ti le cucu ka min a rak se ko hme hi a si cun nangmah na sinak ma na pu sinak ka pu sinak ve te ke ze ve kap lo A pu sinak kha cu satin kap ah cun ben si. Nihin ah hin kan chanthar ahcun van le rumro khi vawlei kan duh ti lo lo van le rumro khi kan chawnh le nangmah zong kan si ve ko la keimah zong ka si ve ko. Keimah zong hi a pahnihnak a pakhat bik khi kan pu hi Cawngsia a si i ka fapa upa bik hi Amos Siang Nawl Thang tiah sianginn sa a sinak kha pek. Atu a rami a van um ahcun keimah nih ka pek ve la ka ti le keimah cu van lei ka si. Van lei rian ṭuan ka si caah a van chuah bak ah khan a chuah bak ah an nupa chung van chuah bak ah van nawl thang ka ti. Van ka sak ve ko. Van nawl thang van lawng le lawng na nawl la Pathian lawng a nawl lawng na ngeih la. Kai sak i Pathian a ṭha. Atu hi Pathian dawtnak thawngin ka rak ṭuan hmasatnak Zion Khrihfabu ah pastor a ṭuan. Le ka rianṭuannak hawi in van lei cu bantuk cun cheukhat cu min a ṭhami Bible chung i kha David, Solomon, Peter vun ti. Asinain cu min dawhdawh vun sak i e khi Solomon khai vua khi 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 he ti bantuk pawl e Peter nih kan ar fiar he ti bantuk pawl um min ah khan rak um le ai a sa tu ca cu ning sak ngai ding na khi ai tu ai ka sak mi ka lak than ti awk la tha ti lo min zara ci ci tuk le voi khat min sak ahcun thlen lengmang khawh si fawn lo. A poi tak hi kan chan i min kong khi kan nunnak ah khan a ka buaiter ngai ngaimi thil a um. Nihin Pathian a bia i zumtu kan dihlak. Nihin ni caan ah hin van lei hawih in ai kalmi Pathian a bia i Pathian a zummi hna nih na min kha fiang tein nai hngalh kha a biapi taktak a biapi taktak. Mi min kha ai dawh deuh le amah min hi kai hrawm la ti awk ṭha mi si lo. Nangmah te bak kha min na ngeih hau. Curuangah cun min cu sak hrin hlan ah a si lo i hrin khawh hnu a si ti kha Adam nih a hrinmi kha a hrin khawh bak ah min a sakmi si. Le tuzan caan ah van lei Pathian a roconak ding caah hrintharmi sinak lei hoih in thil pahnih kan zohkep a hau i cucu Nicodemus sinah ahohmanh hrin ṭhan a si lo cu vancung pennak chung an lut lai lo. Voi khat hrinnak lawng nih cun vancung pennak chungah luh khawh a si lo tiah a khuaruah zong ar har ngaingaimi kha a biathli taktak cu Adam pakhat hrin sinak nih vancung pennak chungah luh khawh a si lo ka fiang u law. Adam pahnihnak a simi keimah nih kan hrin hna lawnglawng ah vancung pennak chungah nan lut lai ti khi a biathli taktak si ti si. Zo law Korin kuakhatnak 15 45 khan Adam pahnihnak cu Khrih Jesuh a si ti kha kan hmuh lai. Cucaah cun ni ni caan ah hin voi hnih hrin na si nai fiannak ding caah voi khat hrin kha vun check law voi khat hrin nai fian bak ah khan voi hnih hrinnak rak ra law nai fiang ko la. Bawi Jesuh Khrih nih a rak timi hrin ṭhannak kong hi mi tampi nih kanmah tuah dingah kan ruah. Zeicah? Hrin ṭhan a si lomi paohpaoh a ti caah paohpaoh kan i tel dih. Kan i tel dih caah hrin ṭhan kan si lo bak vancung pennak sung kan luh lai lo fiang. Thawngkal le zakua 70 hrawng khan Lairam ah hiti bantukin hrintharnak timi piantharnak timi ṭhanghnak timi kha a rak phan i cu kanmah lei kap ah hin pianthar timi cu Mizo lei holh kha a si i hrinthar kan ti silole hrinṭhan kan timi kha kanmah holh lila hmanh khi kan hei uar lo mi si maw kan i ziak lo mi si ding kan hawi le Mizo holh kha kan i ziak deuh bantuk um le na piang thar cang maw kanmah le kanmah kan ti le mah cu Mizo holh i ai pe vun holh ding pakhat man kan thei fon tung lo lo mah cu pianthar cu kan i ziak ngai ngai le a sullam kan theih tung lo mi kan i ziak ngai cu kan muisam a ummi cu kan muithap ummi cu a piang tharmi cu a ṭap la Piangtharmi cu thlacam kho la, piangtharmi cu a lam la, piangtharmi cu ai pum huam la ti pawl khi kan mithlam ah kan cuanter khawh cem a si. Thlacam tui lo paohpoah le mitthli tlak lo paohpoah le lam lo paohpoah cu piangthar lo ah chiah. Cucu a rak si. Kan ram ah hin pianthar a duhter tuk ve mi pa hi keimah ka si. Kan Zophei ahcun kan pa, cazi pa, Reverend Zakaria nih cun Lawngtlang ah kan te kan u Mintum cucu bik cu kan Zophei ah pa bik ah kan ngeihmi hna an si. Revival program, ṭhanghnak program tiah rak tuah a si. Cuka i vaa peih khawh kha pianthar ah kan ra ruah bik kha si. An ra peih sual lai lo, an piangthar sual lai lo ti kha kan phang tuk le zaangfahnak te na nihin na rian ṭuan man cu kanmah zong nih kan in pek piak ko lai na kal hau hrimhrim ko eh. He te cu kai ṭhangnak program i va kalpi ding khan Khrihfa upa nu pa pawl nih sawm si. Zophei ram ah ummi nih cun tam deuh upa deuh cu nan theih ko lai. Kan tuahnak ding khua pawl nih kha cu ṭim bak in rawl nan rak ul cang. Ni ngani ah khualtlun ni kha khualtlun zan bak bak hrimhrim ah khan biakinn kan van hel khuang he kan van hel bak ahcun aw a tur tur cang. Kan lu le kan taw hmanh kha kan hngal ti lo. Khua khat a ra an dir, khua khat a ra an dir. Thaizing zartani pumpek ni kha pumpek khawh lo ahcun pianthar lo ding cun kan ruahmi cu si i pumpek nak ahcun nu pawl he ka le ah pa pawl he ka le ah ta bak cun rak cheu lu le taw sul hngal lo bak in rak ṭah le rak rak si. Zarhpini cun bawngmal sawm ni ti si. Thluachuah bawngmal sawm ni si. A ropui tak takin kan pale nih an rak kan tuahpi. Cakai kan van paih hna i a cheu kha pawl cu chunglei taktak thlarau rian ṭuannak maw thei hlah, pawngkam an ṭahnak ruang maw thei hlah, Ṭah cu kan la cio. An ṭah khawh lo hlan popo an lu cu kan king kan king hna le tha kan cam piak hna le kan cam hai an thin phang pah le ṭah an i tim pah. Na nai deng cang cu ti. A donghnak ahcun na si khawh lo cu pumpe law law ti ka si lai. Ka sual lo timi thuh kan vun ti caah ahodah ṭhu ngam la? An dir cia le dirmi po po kha kut beng sala lam se Zion khua kan kal la kan vun ti hna bak an hlaw vir cio le piangthar cin an an lut viar dih. Kan ngol kho ti lo, kan ngol kho ti lo. Cabak cun na thar ti nawn tuk khin te zei khen bantuk khan na ruah cio. Te cun khua len tlung le an tlun ka an zia that ning le. Ei pawngkam ram pawng po po le thinghram po po cu thlacam lo na um lo. I man khan an mudu sai lo. Caan a van rau deuh van rau deuh la an van lawi an van lawi le dum an phan. Dum hrong hrong thla an cam lulu lak in in lut le an tla thai. Cu bantuk cun kan Zophei ah ṭhanghnak hmailei ah biatak tein a kal dingmi kha kal thai loin tampi caka cun tu tiang a kalmi zong an um ko. An tlau dih bak lo. Nai kan nun ah zeidah a ra ti ahcun kha chung kha a rak cawlcang bik tu keimah cu tlang au deuh ka si. Paw kha than caah tlang au hin. Khua a ka ruahter ngaingai. Nihin Pathian biatak kan vun fian deuh in. Ziam he hi tluk i piantharnak le hrintharnak hmu hnu i revival program fakpi va tuah ding kha daw a lu le taw kha a ze ka ti zong ah khan curang atu hi iman ning law zo pheram popo khi va kal chuam ai hi ti hi si ti hi chim ka duh. Ka si kho fawn ti lo. Cun tu zan caan ah hin ruat hnik u. Pianthar cun nai na duh hau cu na sual zong cu phuang ca i pe ca. Kan khua mirum bik pakhat pa vui ki vui sri tai ka sua phuang na ka phuang ro dong ka be a se ka man tai ko. Voi 20 voi 70 tiang ka sual ka phuan phuan ning zong ngei ti lo. Ka thar kho bak. Sual phuan nak pian thar nak a rak rel si. Khua ka ruat ngai. Atu lio kan fian mi batak he foi tak ra ti sala se. A sa hrim. Pian thar he minung minung rian a kan rak ruah i minung he kan rak ti ter mi hna hi. Maw ka pau kan sual rak ngai ngai thiam lo ti khi tampi ngaih thiam kai ha. Cawlawng tu zan caan hi ka hmanh a rami lak zong ah hin a thar bantuk um ṭung thar ṭung lo van lei min ngei ṭung lo zong na si kho. Online a ṭhumi zong biatak deuh in von ruat law. Curuang ahcun Adam pakhat nih hrin sinak na sinak kha i fiang law Adam pahnihnak Jesuh i hrin sinak kha na fiang ko lai. Pianthar timi hi nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi si lo. Amah Bawipa lila nih a kan hrin a herhmi si. Hallelujah. Sia cun pakhatnak kan van zoh lai. Adam pakhatnak kan theih lengmang kan theih ciami si caah a saupi in ka chim lai lo. Bele body he cawnpiak bantuk zong in tuah awk a ṭha lo. Nain cawnpiak bantuk in na nunnak ah vun ngai law. Adam pakhatnak i a hrin kan vun zoh tikah khan Genesis dal hnihnak 21 22 zoh law a hnak ti um lai. Adam pakhatnak nih cun hnak in nau a hrin. Cucu ruh a chuak. Ruh a chuakmi kha nu asilole Evi tiah min pek a si kha nan hngalh. Capa nih cafa pawi va huam ti lo cam a si kan thei lo. Nu nih an chong le nu nih an chan cang. Nu nih cun thlakua an kan pawi. Thahra na ngan nau ngan fah an van tuar ciammam i nau ngan fah tuar cu nau ngei cang lai ti a hmelchunhnak si. A tuartu caah cun a fak taktak mi si nain fa a rak duhtu pawl chung kha sarawla cha cun kan lawmhnak nih ka si. Tuar zokzok seh. Mui lang zokzok seh. Nau tha in salo, nu le tha in hrin si caah vanchiami cheukhat pawl kan nu le pawl nau ngei kho loin nun a liammi tampi an um. Nu pawl an tuarnak hi pastor ka si caah pastor si lomi nak cha cun a fak bik in ka tuarpi hna ti ka ruat. Kan nu hi sawun si lo nain member kan sinak paohpaoh sawun tluk nawn te khan an auh le an auhnak cu pastor cu thlacam cu auh peng si. Ka va kal i cheu ka pawl cu Malay an rak kal tak dei cang an pa le pawl. A harnak paohpaoh kha an kal tak. Cu bak ahcun kha pa hnem te pin si nangmah a lu le vun thu ne kha na hngawng kha vun awh seh. Ka hngawng vun ka tlai. An vun ka hnu ciam am cu ka ru zong kha kiak dih deuh. An thlan a chuak ke ma ka thlan chuak. Ma bak an mah nih le an hmai ca cunglei a rak kai. Keimah nih le ka hmai ca tanglei a ṭum. Cu ba cun kan chan chung kan hmai le kan hmai tong bal lo mi zong cu ka cun i tawn si. Ka thi lai ka thi lai ti si. Ka tuar ve. Nau nih cu zeihmanh thei lo. Nu le tha bakin nau cu phluk van ngeih a si. Cu nau ngei lai ahcun kan nu le phurti ti le thi cu bak cun nau ai zul sol. Cuticun nau ngeih a si. Cu nau cu kum 60 hmanh atu hi cu kan si ti lo. A hlan i kum zaza nungmi kha kan nung ti lo. Curuang cu Adam pakhat hrin vawlei member si dingin nangmah na bawmh khomi pakhat man tel lo. Hringtu kan nu le tha lawng te a si. Curuang ahcun nu le dawtnak a ruat thiammi hna nih cun nu le dawt lo awk ṭha lo. Ka nu ka van daw la ka van ti lei sang bak ah hin pastor ka ṭuan i ṭamu ah kum khat te a van ka umpi manh. Nain a tlung la a tlun bak ah luklak ah ka nu nih mual a ka liam tak i ka nu a ka liam tak zong ka hmu kho ti lo. Dawtmi Adam pakhat hrinthlak kan sinak ding caah thlakua bawi, thlarau bawi kan si. Hrin kan sinak kanmah tha ai tel lo. Adam pahnihnak Jesuh nih cun thlakua salo, thlahra salo, kum 30 le kum thum bak Bawi Jesuh Khrih nih a rocotu fa si dingin vancung pennak chung a lut khomi si dingin 30 le kum thum a rak kan pawi. Cucu Mathai 26nak 39. Luka 22nak 44 zoh u law Gethsemane dum i a nau nganfahnak kha nan hmuh lai. A nau nganfah saling i ka pa ka ṭih tuk ka ṭih tuk ka ṭih tuk hi hrai hin ka lawnh seh a timi khi a mawh lo. Kan nu le temtuarnak ka ruah bak ah hin a mawh lo. Nangmah le keimah naungan fa i Gethsemane dum ah hrin a rak kan zal lio i kan Bawi Jesuh Khrih a temtuarnak kha kha Mathai 26 chung va rel hnik u. Luka 22 chung kha va rel u. 22 44 hna bang cun a thlan hi thi dawr tlak bak in a tla ti. Na ruat bal maw? Nihin ni caan han Adam pahnihnak Jesuh Khrih nih a rak kan hrinnak ding caah a nau nganfah tuar kha Gethsemane dum ah a kan hring kho ti lo i Calvary Golgotha sizung ah le an zampi. Hoi dawt tampi ka chim lai lo. Sizung phanh hnu ahcun mah duh paoh hrin khawh si lo i sibawi te nih catin ṭhu dir ti ning longlong khan nau rawh lo nak ding ka um hau bantuk. Nangmah le keimah kan rawh nak hnga lo ding caah Adam pahnihnak Jesuh Khrih cu nangmah le keimah hrinnak ding ihkhunpi vailam cu amah an putter kha. A cawl ahcun nau rawk lai ti ruangah thirhrian an ṭem i cawl lo ding bak thir in an khenh chih. A kut he ke he. Hawi daw Johan hleikuang 34 va zo. A hnak ah fei nan chunh a ti. Phurti an van sah ka si. Kan nu le hrin lai i ti le thi a luan bantukin Bawi Jesuh Khrih Adam pahnihnak a hnakin Adam pakhatnak zong hnak i hrin a si. Adam pahnihnak Jesuh zong a hnak bakin ti le thi a luangmi in AD 30 ah rak hrin kan si. Hallelujah. Hrin cangmi kan rak si. Rocotu fa rak hrin kan si. Cu bia fiantertu ahcun Peter kua khatnak a ngan pakhat a me 23 rel u law Pathian bia ti um la le khama um la. Cu Pathian bia cu Jesuh kha sawh. Zungzal a hmunmi le nungmi thawng hrin tharmi nan si cang. Thi a thiammi pa fa si ti loin thi a thiam lomi pa fa nan si cang. Hallelujah. Curuangah cu kan rak si cangmi kha si. AD 30 ah Calvary vailam a hnakin nangmah le keimah cu rocotu fa rak hrin cangmi kan si. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Hrintharnak kan ti lengmang hi kanmah cawl si lo. Amah Khrih nih a rak kan hrin i amah temtuarnak a thisen a rak kan hrin ka si. Pathian bia can in hmuh lai. Ka thi hi Pathian biakam thar ka thi in fehtermi ka si ti si. Pathian biakamnak a thisen in fehter a sinak hmelchunhnak zong si. Ni cun a sunglawi bikmi hrintharnak kan timi voi nih hrinnak kan timi Jesuh Khrih nih a rocotu a rak kan hrinmi hi hawi dawt na ruat bal maw? Nangmah le ka bah cuti pum kai pek lo ahcun ka sual kai chir lo ahcun pakhat man rak si lo. Nai thei hlan AD 30 ah khan hrin kan rak si cang. Hallelujah. Mah belte na nun ah a ra dingmi cu a si cun ziah Muslim pawl zong khi Buddhist pawl zong khi an i tel ve ko la teh Adam ci thlak lawng te an si ahcun a si an i tel sia cu vanram a phan kha lo maw biahalnak fawi te an phanh lonak kong ti ti hin si. Mathai 7 21 Bawipa Bawipa a timi kip nih vancung pennak chung an lut lai tinak si lo. Vancung i ka Pa duhnak a tuahmi lawnglawng hallelujah. Pa duhnak cu thil ṭha a si ti kal law zeitluk thil ṭha tiang kha dah a lungtlinnak na tuah hau. Na tuah kho fawn la lo. Nain vancung pennak chung luhnak ding i a fa sinak ding ca i pa duhnak cu Johan 6 a ngan paruk a me 29. A thlahmi fapa Jesuh Khrih zumh le cohlan a si. Hallelujah. Curuangah cun ne ne caan hin dawtmi u le nau vialte ruat hnik u. Jesuh Khrih Adam pahnihnak a rak kan hrinnak kong atu hi kan vun chim cuahmah cu a si. Adam pakhat dang ah khan cun Roma ngan panga a meh hlei nih i mi pakhat nawl ngeih lonak ruangah mi pakhat thawng in timi kha Adam si ko le Adam ruang khan misual ti kan rak si khuachia fa ti kan rak si. Mah cu zong hmanh si lo. Misual, mithi, mizaw, mitlau, uico, vok, tholung, cangcel, a donghnak tiang ek ti tiang in kan rak sinak kha Adam pakhatnak a si. Sihmanhsehlaw cucu Korin kuat khan ngan pakhat a me 30 ah khan na va rel ahcun nai theih lo karlak ah Jesuh a kan hringtu chungah hin Pathian nih kan sinak vialte kha Khrih chungah a khumh. Hallelujah. Cucaah cun ni ni caan hei kan ni cu Adam pahnihnak Khrih chungah khumh kan si. Hrin Khrih nih a hnakin a rak kan hrin ni thawk khan Dawnmi zeidah kan cang? Mathai pathumnak 17 ṭial law Bawi Jesuh Khrih tipil ei nih a van thawh bak ah cunglei a rami cu ka dawt bikmi ka fapa a si ti si. Hallelujah. Vawlei cungah hohmanh nih Pathian fa si khawh a si lo. Sihmanhsehlaw ni ni caan hin Jesuh chungah khumh kan si. Jesuh cu Pathian Fapa a si ruangah cui Jesuh a cohlangtu vialte Pathian fa ti kan sinak si. Hallelujah. Cucaah cun dawtmi Efesa pakhatnak 13 khamnak thawngṭha na von cohlan bak ah khan a ta si hmelchunnak Thiang Thlarau pek colh na si. Bawi min thangṭha ko seh. Cui Thiang Thlarau nih cun Roma ngan pariat a me hlei nga hlei sarih rel law na thlarau he ai tong i Abba ka pa tiah Pathian kha ka pa tiah a kan auter kho. Hallelujah. Galati 4:6 Abba ka pa. Nihin ni caan hin hawi dawt na nunnak taktak ah van i check hnik. Na zumh ahcun Pathian fa na si lai zong si lo. Pathian fa na sinak kha cohlang zum law na zumhnak man si lo, nai chiatnak man si lo. Kan na theih hlan ah a fa si dingin a rak kan hrin cangmi kan si. Hallelujah. Bu dang he Buddhist pawl, Muslim pawl he kan i lawh lonak cu cui a thami Fapa Jesuh Khrih chungah a ummi kan si. Bawi min thangṭha ko seh. Kha nun te kha la hna selaw, kha kha Jesuh kha co ve hna selaw, Pathian fa sinak cu anmah ta si ve ko. Hallelujah. Cucaah cu pe Johan pakhatnak 12 ah khan amah Jesuh a zummi paohpaoh kha Pathian fa sinak nawl kha a pek cuahmah hna. Hallelujah. Ne ni caan han Jesuh nih hrin cangmi ka si ti kha na nunnak taktak ah Jesuh cohlan law kha bak ah kan Pathian fa na si cianak kha Thiang Thlarau in fehter colh na si lai le fa na sinak kha nangmah theih lo awk ṭha lo in na nun ah a ra lai. Bawi mi thangṭha ko seh. Ca cun nihin ni caan hawi dawt nangmah te na hei zumh bak lawnglawng kha Pathian fa si ding si lo. Kan na theih hlan bak hin Pathian fa kan rak si cang. Kan na theih hlan ah a kan kham diam cang. Cucaah cun Korin kuan hi nang an paruk a hme pahnih kha rel u law khamh nan rak hel lio caan ah zaangfah nan rak hel lio caan ah kan rak bawmh cang hna, kan rak khamh cang hna ti kha nan hmuh dih lai. Atu hi nanmah nih zaangfahnak nan co caan a si. Tu hi nanmah khamhnak ni a si. Kha na rak si ciami lehhmah kha tanghra na awn i na awn ciami lehhmah va lak i tanghra awnnak lehhmah lak lo ahcun ka ong ko ti i rinh kha cozah nih a ti hmah piu si lo. Cu bantuk ahcun AD 30 ah a rak kan hrin cangmi ah ka fa ka si ko ve ko cang khi te kan pi kan pu chung pa a rak kan hrin mi kai tel ve ko cang kha ti kha si lo. Amah Jesuh hrimhrim kha na cohlan kha hau. Hallelujah. Cu ruangah cu pei Johan 14 paruk kha zo la keimah lo in pa sinah hohmanh in phan la lo ti kha. Pathian fapa simi Jesuh sinak co khawh ve tu na simi hi zeitluk lunglawmh awk na si. Tu zan ah ruat hnik. Kei zong hi nun hi ka rak fiang lo. Sanain tipil ki in mi cu thongkhat le zakua le 70 le kum thum mei thla ni hlei kua ka rak in ka innak kong zong ka chim ngam ti lo. A ngaingai cu Baptist a piangthar lomi tipil pek lo bak a si ko. Nain na piangthar ma an khal lo. Ka hawi le popo ka tipil an tli dih le keimah lawng khua ka tang le lungli len phun ma ka um ka thei lo. Ka va tli ve la a dong maro ah khan tipil ka duh ve in ka pe kho ve ma ka ti le a a tha ko in ti le ma man zei mai kai fiang lo ka pa lungtum ni kha ra pek hna le na kang maw a ti mi te ka ti sur laka ka thei le na kang maw ka kang ma cu a foi te ko ka ti kho ve ko la ma te bai hat te cun a dong nak te khan ka va thu le zei a ka hal ti ka thei lo na kang maw zei tin dah ka ti la ti mi long ka na kang maw ka kang ma cu phlu ka nong le a zei ti ma ka dan nang ka thei lo Kawi le cu vialte ka pilpi mi popo cu zarpani si ko. Zarpazan zu an ding viar. Keimah cu din hlan ka ka fel cia. Ka din ah cu hell ah ka tla la ti pun a um mi ka si. Asanain hrintharnak timi zong kha ka thei lo. Thlarau i ti zong ka thei lo. 70 kum ah thong kal kua 70 kum ah November ni hnih lawng lawng ah Jesuh Khrih hrin ka si ka van thei. Thiang Thlarau nih ka fa na si ti hngalhternak ka co. Hallelujah. Curuang ah cun Pathian fa si ka van fian ka pa. Curuang Bawi Jesuh Khrih nih pennak kongah nangmah lawng tein thla na cam si ka pa na ti la le mi bupi nan si caah kan pa nan ti la aw rak ti kha. Bawipa thlacamnak ah vancung khuami kan pa kan timi kha bupi nih kan cammi si. Nangmah le keimah lawng te ahcun vancung khuami ka pa ti ding kha si. Kha cu ruangah cun nihin ni caan zeitluk lunglawmh awk dah kan si. Pathian fa kan si cu kan ṭuan man si lo, kan ṭhat man si lo. A bik cu kan sual man lehlam si. A kan dawtu ruangah. Curang Satan fa si cangmi, khuachia fa si cangmi, Pathian fa a kan siter hi zeitin dah na um? Nihin ni caan ah hin Pathian fa na si nai fian ahcun aw na pa a mithmai ngeihter i zuam law. Nihin ni caan ka fa ciammam keimah a ka lo ti ding bakin um i zuam law. Na pa ai lawmh ahcun aw na caah zeitluk in a ṭhat. Kan caah zeitluk in a ṭhat. Hawi dawt kan nunnak ah biatak tein kan thinlung ah tuak u selaw tuzan caan ah hin hawi dawt atu i ka van relmi 164 min an nau tikah kei zong kum ve la timi kha kan nih kan caah cu piatana si ti lo. An auh ahcun aw Pathian fa Jesuh sinak paohpaoh kanmah hrawm kan si. Curuangah cuci Pathian fa si a van kan hrawm ah khan aw mithiang tiah kan hrawm si hallelujah miding tiah kan hrawm si. Culawng si lo vancung rammi ti kan si si. Vancung siangpahrang fa ti kan si si. Pathian miphun miphun thiang ah chim ding tam tuk. Curuangah cu hawi dawn zeitluk mi van nei kan si. Tuzan caan ah hin hi bia na rak thei i cu hlan i Pathian fa si ai zuam i ai zuam mi na si zual cun kan i zuam ding si lo. Kan rak si cang mi kha nangmah nih nai lak ding lawnglawng kha tang. Van i lak law Thiang Thlarau nih fa si hmelchunnak theihhngalhnak na cungah a langhter colh ko la. Cu bak cu nai lawm tuk lai. Cu ruangah cu pa le fa paṭha kan neihmi hi zeitluk dah lawm awk a si. Kai lawm kho taktak. Cu ruangah tu zan caan ah hoi dawt. Kan min taktak hi tu zan thawkin nai thei maw? Ai thei lomi na si ahcun aw Jesuh cohlang rih lomi na si lai. Rak cohlang law a thlahmi Fapa Jesuh rak cohlang law fa sinak Thiang Thlarau nangmah hngalhnak a ra cawlh la. Tuzan hika hmun a rami hna na min ahodah si? Maka panga i kan relmi kha cu pakua kan relmi kha cu mi bupi ka si ti kha sullam cu a chungah khuachia a thong bak in an um i vok thong hnih chungah a lutmi thlarau kha a chungah um caah ka si kha. Kannih cu kan si ti lo. Kannih cu na min ho na si Pathian fa hallelujah. Curuangah cu fawi tein Curuangah a donghnak lei zongah khan zaangfah tein Khrihfa hlabu 68 68 kha PowerPoint zong in kan kah piak te u law. Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si. Pathian fa misual hmanh hi a kan canter na ngai. Hallelujah. Hallelujah. Tuzaan caan ah hi Pathian bia kan dihlak ca Bawipa nih thar in chuan pe ṭhan ko seh.